Административтә дгьылҵакыра «Ашашьа» ҳәа захьӡу ашәҟәы шықәсык инарзынаԥшуа аус адырулон. Уаанӡагьы аиԥш зеиԥшыз ашәҟәы акьыԥхь абахьан, аха иагыз маҷмызт. Ари ашәҟәы шьақәгылоуп ҩ-бызшәак рыла, аԥсшәеи аурысшәеи. Ақыҭақәеи ақалақьқәеи ирыҭоуп ахҵарақәа, уаанӡа ус еиԥш еиҿкаамызт. Ари ахҵарқәа рымаӡамызт усҟан. Уажәтәи аизгаҿы абри атопонимики адгьылқәа рҳәаақәа ирҭакны, дара ақалақьқәа, ақыҭақәа, ақыҭа хаҿра змоу аҳаблақәа, зҳәаз еиԥш, убырҭ рыхьӡқәа зегьы еиқәыршәаны, урысшәала, ԥсышәала, иара разделқәагьы ыҟоуп, алфавит ҳасабла ишьҭаргылангьы изҵанакуа араионқәа рбаны, заҟа ԥшьыркца иаҵанакуа ҳәа, адгьылҵакырақәагьы рырбаны убыс еиҿкааны иҟаҵоуп. Кама Гогиаԥҳа илҳәоит, ари ашәҟәы шыцхыраагӡа дуу ақыҭа хадацәеи атәылауаҩра ашәҟәқәа еиқәзыршәо аусбарҭақәеи рзы. Ахархәара зегьы иарҭароуп, избанзар ари ҳаԥсҭазаараҿы, ҳусураҿы абри иара рыхьӡқәа, атопонимқәа рыхьӡқәагьы иашаӡамкәа инарбоуп ақьаадқәа рҿы. Иаҳҳәап, адокумент ылырҩаауеит, иара атәыла шәҟәы ҳәа изышьҭоу апаспорт аҿгьы зны-зынла аҭыԥқәа иашаӡамкәа иануп. Уажәы аҭыԥқәа ԥсышәалагьы ҳаҩуеит, урысшәалагьы ҳаҩуеит. Зны-зынла абри аурысшәахь ирҩуа аҭыԥи ԥсышәала ишаҳәу, урысшәала ишахәҭоу, ишыҩтәу ианеиқәымшәо ауп. Абри цхыраагӡатәны иҭҳажьит. Акадастри адгьыл ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба иҳәеит, ашәҟәы анеиқәдыршәоз ирымаз адыррақәа зегьы еизганы ишрырҭаз, дара есыҽны аусура ишаҿу, насгьы есааира иҿыцу акы ацлар шалшо. Иара иазгәеиҭеит, Галти Тҟәарчали рраионқәа рыдгьыл ҵакырақәа рҿы аилагарақәа шыҟаз, урҭ рҽеины ашәҟәы ишҭагалаз. Нас Аԥсны дгьылҵакырас иамоуп 2667 километр ԥшьыркца. Убри бжь-раионк рыла ишоуп. Ақалақь еиԥшу азеиԥшынхарҭақәа ԥшьба ыҟоуп. Ақыҭақәа 110, ақыҭа администрациақәа 110 ыҟоуп. Ус аҳаблақәа 503. Убырҭ, нас, рграницақәа атерриториала иахьынӡауаз ала иҳариашеит, ииашаны иҟаҳҵеит. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ҳауа Тҟәарчал араиони Гал араиони адгьыл аҩшарақәа аан, убырҭ зегьы уа иарбоуп, ирҿыцуп. Адамыр Аҳәба иҳәеит, уаанӡатәи ахсаалақәа рҿы административтә шарақәа ииашаны ишарбамыз, уи адагьы аҳәаақәа ахҳәаа шырзыҟаҵамыз. Ҳара акадастр аҿы ҳхы иаҳархәоит абри БТИА, ну, рыла адгьылқәа аҩшарақәа, ақыҭа цыԥхьаӡа абри Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы убырҭ рыла аиаша иазааигәаны иҟаҵоуп ҳәа уажәтәи аамҭазы ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ахсаала, уажәтәи абра нас астатистика азыҳәан ираҳҭаз ахсаалагьы ҳауп ирызҭаз. Уи аԥсахра хәыҷқәа нас уи иаланагалалоит иҵегьы арҽеирақәа, аҿыцрақәа ҟалоит, аха, ну, даара аиаша иазааигәоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы аибашьра ҟалаанӡа ақырҭцәа ирыԥсахыз аԥсуа топонимқәа риашаразы, ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҭоурыхтә хьыӡқәа рзырхынҳәразы аҵарауаа имаҷымкәа аусура шымҩаԥыргаз. Академик Валери Кәарҷиа иҳәоит, ҳқыҭақәа зегьы дара рхатәы ҭоурыхтә хьыӡқәа шрымоу, анхацәа ус ирҭаххеит ҳәа аԥсахра азин шыҟам атәы. Ажәытә хьыӡқәа анышьақәыргыло, аҭоурых иақәнагаланы архив аҿы ишыҟоу абри шьақәырӷәӷәазароуп. Изхысҳәаауа, иаҳҳәап, аҿырԥштә згоит, абра Цхинҵҟар ҳәа ажәытә аахыс иашьҭоуп, ажәытә ахьӡми, нас, 200 шықәса, қырҭшәала иҟоу ахьӡқәа рыҵкыс, зегьы рыҵкыс абри иаҳа еиҳабуп. Аха Кәачара ақыҭа иазбжоуп иара. Инал-иԥа Бӷажәба ҳҵарауаа дуқәа даара иашьҭалахьан абри ахьӡ, ажәытә ахьӡ рзымԥшааит, Цхинҵҟар иахьӡҵәҟьаз ԥсышәала. Аха аҵыхәтәаны абри ҳанаҟәымҵ, аныҟәара ҳанаҟәымҵ, ну, еилкаахеит ажәытә иахьӡҵәҟьаз. Чабырхәа ҳәа, уи агырцәа роуп, уигьы убра инхоз Беикәуаа рҟынтә иоуп иахьҳаҳаз, иахьсаҳаз, нас иара аҭоурыхла ианеиҿаҳарԥш иара акәхеит. Изхысҳәо, ари ақыҭаҿы ирдыруеит, абарҭ иаапкын, ари аҵарауаа ныҟәоз ианырмоу, нас чеиџьыка акрызыҟаҵан иахьтәаз, иҟаҳҵар иаҳзымԥшааит, егьит ҳәа ргәы иалан, иахьа еибырҳәоит, уара ԥҳәыс бырг, уара акы ашәхьӡ умҵан лҳәеит, Лашькьындар ахьӡ уҵа лҳәеит. Нас дыхәмарны иаалҳәеит. Абри аашьҭырхын, иахьа уажәраанӡа абри ақыҭа Лашькьындар ауп иахьӡу рҳәеит. Ҳара официалла апарламент ишьақәырӷәӷәаны иамоуп. Ҳаргьы арахьӡы ахьӡ ҳҵара анырмоу, Кәачара акәымзи изыз, Кәачара ахьӡ ҳҵеит, Кәачара аԥсуа хьӡуп. Иҭыҵыз ашәҟәы «Аҳәынҭқарра административтә дгьылҵакырала Ашашьа» ҳәа захьӡу ақыҭақәеи аҳаблақәеи рыхьӡқәа еилыкка ԥсышәалагьы урысшәалагьы иануп. Уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит Кәарҷиа. Иахьазы ари ашәҟәы хаҭәаауп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха аԥхьаҟа иҵегьы алагалатәхар усҟан аиҭаҭыжьра ақәшәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.